Hola, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. El día de hoy les voy a leer un cuento que se llama Ronquidos. ¿Alguien sabe qué es un ronquido? Un ronquido es cuando alguien está durmiendo y de repente hace... ¿Quién hace eso? Yo no. ¿Ustedes hacen eso? Bueno, vamos a ver. Se llama así. Ronquidos, de Michael Rosen. Y dice así: todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido. Gato estaba dormido. Vaca estaba dormida. Oveja estaba dormida. Cerdita estaba dormida. Y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que... Ronquido. Y Gato despertó. Vaca despertó. Oveja despertó. Cerdita se despertó y todos los cerditos también. Ronquido. Era tan ruidoso que nadie podía dormir. Ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. Ronquido. ¿Qué hacemos para que Perro deje de roncar?, dijo el gato. Ya sé, dijo Vaca. Y Vaca se acercó a Perro y ¡achú!, estornudó en la oreja de Perro. Y Perro, ronquido. Ya sé, dijo Oveja. Y Oveja se acercó a Perro y dijo ¡bú!, gritó en la oreja de Perro. Pero Perro, ronquido. Ya sé, dijo Gato. ¿Por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podemos dormir otra vez. Entonces Gato hizo miau y Perro hizo y Vaca hizo mu y Perro hizo y Oveja hizo bé. Ronquido de nuevo el Perro. Y Cerdita hizo oink. Y todos los cerditos oink, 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 oink. Pero Perro, ronquido. Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó ¡cocorocó! Y Perro se despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero Gato, Vaca, Oveja, Cerdita y los cerditos
se estaban tan cansados que se quedaron dormidos y ronquidos de todos. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado. Espero que les haya gustado. Que tengan un bonito fin de semana. Nos vemos. Adiós.